Эш хәлдең билдәһен, уларҙың ҡасан, нисек, ни рәүешле үтәлеүен белдергән һүҙҙәр рәүеш тип атала. Рәүештәр нисек, ҡасан, ҡайҙа, күпме, ни тиклем һорауҙарының береһенә яуап бирә. Ғәҙәттә улар ҡылым алдында килә һәм ялғау ҡабул итмәй. Яһалышы яғынан рәүештәр тамыр, яһалма, ҡушма булалар. Тик тамырҙан ғына торған рәүештәр тамыр рәүеш. Мәҫәлән, шәп. Нисек? Шәп йүгерә. Бөгөн. Бөгөн эшләйем. Әгәр ҙә тамырға, һүҙгә яһаусы ялғау ҡушылһа, ундай рәүештәр яһалма рәүештәр тип атала. Мәҫәлән, ҡыш һүҙенә ын яһаусы ялғау ҡушылған һәм ҡышын яһалма рәүеше барлыҡҡа килгән. Ҡасан? Ҡышын. Ат һүҙенә тай яһаусы ялғау ҡушылған. Аттай. Нисек? Аттай саба. Ҡушма рәүештәр ике һүҙ ҡушылыу ярҙамында барлыҡҡа килә. Мәҫәлән, ялан баш. Парлау юлы менән барлыҡҡа килгән. Ҡушма һүҙҙәр көн-төн. Мәҫәлән, көн-төн эшләй. Эш хәлдең билдәһен тулыраҡ белдереү өсөн ҡайһы бер рәүештәр артыҡлыҡ һәм сағыштырыу дәрәжәһендә килә. Артыҡлыҡ дәрәжәһе алдынан бик, үтә, иң киҫәксәләре ҡушыла. Мәҫәлән, бик һәйбәт йүгерә, үтә шәп эшләй, иң алда бара. Сағыштырыу дәрәжәһе сифаттар кеүек үк ыраҡ-эрәк, ораҡ-өрәк ялғауҙары ярҙамында яһала. Мәҫәлән, һәйбәтерәк эшләй, шәберәк йүгерә, алғараҡ атлай. Башҡорт телендә рәүештәр төрлө мәғәнә аңлата. Аңлатҡан мәғәнәләренә ҡарап, рәүештәр 6 төркөмсәгә бүленә. Төп рәүештәр эш хәлдең нисек башҡарылыуын, нисек үтәлеүен белдерә. Мәҫәлән, нисек? Әкрен, тиҙ. Ваҡыт рәүеше эш хәлдең башҡарылыу ваҡытын белдерә. Ҡасан һорауына яуап була. Мәҫәлән, быйыл барҙы, хәҙер яҙа. Урын рәүеше эш хәлдең башҡарылыу, үтәлеү урынын белдерә. Ҡайҙа һорауына яуап бирә. Мәҫәлән, бында ултыра. Яҡын йөрөй. Оҡшашлыҡ рәүеше эш хәлде нимәгәлер оҡшата. Мәҫәлән, минеңсә эшләй, ҡуяндай кимерә. Күләм дәрәжә рәүеше эш хәлдең күләмен белдерә. Мәҫәлән, бер аҙ эшләй. Байтаҡ йәйәү атланыҡ. Сәбәп-маҡсат рәүеше эш хәлдең башҡарылыу сәбәбен, маҡсатын белдереп килә. Мәҫәлән, бушҡа барҙыҡ. Юҡҡа улай эшләнек.